Tu as du mal à lâcher prise et c'est pour ça que tu ne trouves pas de réponse à tes questions et de solution à tes problèmes. Le Seigneur nous invite à nous abandonner entre ses mains. Toute parole de Dieu est éprouvée. Il est un bouclier pour ceux qui cherchent un refuge en lui. Dieu étant la parole et la parole s'est faite chair. Plonge tes regards dans sa parole et elle sera pour toi un refuge. Paul dira d'ailleurs, toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, corriger, pour instruire dans la justice. Je peux te garantir qu'il n'y a pas un aspect de ta vie pour laquelle le Seigneur n'a pas déjà la solution et la réponse dans sa parole.